Bon, mi mester bisa ku nos ta tuma nota ku gobièrnu di Kòrsou a saka den medionan di komunikashon ku por kuminsá tuma sierto booster shot ke esei na relashoná ku bakuna. Mi mester aksentuá si ku e bia aki gobièrnu a bin ku un otro un approach, un manera muchu mas trankil. Nan a bin ku e manera orgániko, manera nos ta bisa bakunashon ta algu liber, no ku preshon. Anto esei nos ta haña ta bon. Pero relashoná ku e tópiko di bakunashon, nos a mira na Parlamento di Europa e miembro Rob Roos a hasi preguntanan na e CEO señora Jay Small ku si e bakuna a wòrdu di tèst ku si di bèrdat e ta para e plamamentu di e vírus promé ku a but'é riba merkado. Anto señor a kontestá, No. Anto akinan nan bo ta ña bo ku e partinan kaminda ku nos ta bin bèk kasi ora riba Kòrsou, eks minister, eks minister presidente señor Rhuggenaath i señor Pisas minister presidente aktual, nos ta kòrda tabata preshoná pa hende bakuná, anto bou di guia di tres dòkter, señor Izzy Gerstenbluth, señor Duits i señor Semper. Na final, den diferente medionan di komunikashon, diferente bia den rueda di prensa ofisial tabata bin dilanti ku ta bakunashon ta e solushon pa tur hende bakuná. Esaki a kondusí na doñonan di trabou ku tabata fòrsa trahadónan bakuná. Esaki a kondusí na falsifikashon di dokumentunan di bakunashon. Esaki a kondusí na un kampo na Kòrsou ku ta pro, un kampo kontra. Asta ta tin menasa di morto ku a kai kaminda ta einan. Tur hende bin baka kabes fria ku e butamento di preshon ei. Mi ta lamentá e akto aki. Ki nos ke bisa ku esaki? Dado momento e dòkternan ta duna konseho nan ken tabata nan fuente di informashon, kon nan tabata haña informashon. Nos sa ku ta tin gruponan di interes i otro medikonan ku a wòrdu sensurá, a trapa demokrasia, kaminda nan kier a trese otro un banda, nan di medaya no a skucha nan, ni parlamento, te awe nan kartanan ta den, no a skucha nan, ni gobièrnu no a hasi esaki. Bo tin abo un situashon awor kaminda ku. Tin kantidat di morto ta kai maneranan masha straño. Parlamento di Kòrsou a pasa un moshon ta misa ku minister ta investigando a seka dòkternan tur e diferente kasonan straño ku ta tumando lugá seka hendenan ku a bakuná. Mi ta lamentá ku e tempu ei algun persona a skohe pa stigmatisá e minister ku tambe ta un dòkter, señor Dorothy Janga, papia malu di dje bai den su bida personal ku su asuntunan personal. Awe e dòkter ta haña rason. E ministernan den e gabinete nan ta kla pa pidi e minister mes, señor Dorothy Janga despensa, e miembronan di parlamento, sierto miembronan di prensa, sierto dòkternan otro, bosan ta di akuerdo ku bosan ta pidi e minister despensa wor bisa ku bèrdat por a reakshoná otro, por a atendé otro? Huntu ku esei e minister di Siensia, Kultura, Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte a duna señor Izzy Gerstenbluth e premio Colá de Brot pa e trabounan desplegá den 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 pandemia. Ami lo bisa señor Gerstenbluth, tuma honor na bo mes, hiba e premio bek. Esei ta unu. Do di dos ta laga e premio keda ku su balor. No pa e premio keda ku su balor, evitá tur e kosnan aki pasobra Trabou pa Kòrsou ta buskando dos firma mas pa nos pidi un reunion públiko den parlamento pa tur hende bin responsabilisá nan mes ante pueblo. Anto nos ke advertí tur hende pa no hunga niun wega, no hasi nada straño, bin bisa kon bin boso a tabata e informashonnan aki, anto kon bin pa mustra, bin mustra anto ku boso no a gaña gobièrnu òf mal informá pueblo, ta di e forma aki nos ta atendé si no e ta bira enkuesta parlamentario, pasobra ta algu hopi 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 pisá tuma lugá ora ku pueblo ta konfia den bosnan, ku bosnan ta informashon di kamindanan korekto, anto awor ta resultá tin otro kosnan ku no tabata riba un liña.